Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит афымцамчи атранспорти аимадареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Уи аҟны ирылацәажәон ареспубликатә унитартә наплакқәа хаҳарала русура азҵаатәқәа. Абри атәы аанацҳауеит аиҳабыра рпресс-маҵзура. Валери Бганба иазгәеиҭеит, арҭ аҳәынҭқарратә наплакқәа атәыла аекономикатә усхкқәа, афымцамч, ааглыхратә комплекс рҿы уҳәа иааныркылозар шакәу апозициа хадақәа. Урҭ русура иалҵшәахоит аҳәынҭқарра аекономикатә шәарҭадара, иҳәеит Валери Бганба. Аиҳабыра рхада убасгьы иазгәеиҭеит иҟоу амазара аарԥшразы аинвентаризациа шымҩаԥгатәу, анаплакқәа рмыругақәа рхархәаразы иаԥу аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо агәаҭара шахәҭоу. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа иалдыршоит амилаҭтә ресурсқәа рхархәара аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра аҭара. Аҳәынҭқарра Ахада иусқәа назыгӡо Валери Бганба инапы зҵаҩыз аусԥҟала аҿар русқәа рзы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡоз Караосман Оглы Идрис имаҵзура аҿынтәи ихы дақәиҭтәуп ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Егьи аусԥҟала аҿар русқәа рзы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Михаил Геннади-иԥа Пеканин. Аџьарныҳәамза 30 рзы Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Дума аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Пиотр Толстои Европатәи ахеилак апарламент ассамблеиа аилатәараҿы дықәгылеит. Уаҟа Европатәи атәылақәа рхаҭарнакцәа, адепутатцәа аҽԥныҳәа риҭеит еиуеиԥшым жәларбжьаратәи азҵаарақәа ианрылацәажәо аиаша ахьырымҳәо азы. Хәышықәса ара ҳахьынӡаҟамыз Урыстәыла зымцымзаракгьы ҳаҳауамызт, иҳәеит Пиотр Толстои. Украинеи Қырҭтәылеи рхымҩаԥгашьа Европаҿы ибзианы ирдыруеит, аха иззыӡырҩуа ганкы мацароуп. Ишыҟаҵәҟьоу иуҳәозар, Қырҭтәылеи Украинеи рыбџьармчқәа Аԥсни Донбасси рыжәларқәа ирабашьит рхақәиҭра рымырхырц азы. Ауаҩы изинқәа ианрылацәажәо арҭ аҿырԥштәқәа рхашҭуеит ҳәа азгәеиҭеит Пиотр Толстои иқәгылараҿы. Аџьарныҳәамза 30 рзы Москва амультимедиатә информациатә центр «Известия» аҿы имҩаԥысит аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа рконкурс «Аԥсны агәадура, аԥҟаррақәеи уи амҩаԥгареи» ҿҳәарас иамоу ирызкыз апресс-конференциа. Зымҽхак ҭбаау, изеиԥш милаҭтәу аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа рконкурс ҳтәылаҿы имҩаԥысран иҟоуп ҳазҭоу ашықәс азы. Иара хықәкы хадас иамоуп аҳәынҭқарратә аппарат арҿыцра, анапхгаҩцәа ралԥшаареи адгылара рыҭареи. Я получаю достаточно большое количество обращений от наших людей, от нашей молодёжи из Абхазии. Это люди, которые хотят развития, люди, которые хотят работать, люди, которые хотят принести пользу нашей республике. И на самом деле мало кто им в этом помогает. И в этом смысле у нас ровно поэтому родилась идея создания социального лифта для нашей молодёжи в виде конкурса молодых лидеров. Планируется, что конкурс пройдёт в мае-июне текущего года, уже после того, как будут окончательно сформированы, определён персональный состав работников исполнительной власти. Как вы знаете, предстоят выборы, и конкурс будет после того, как уже всё будет сформировано. А на текущем этапе мы будем интеллектуально прорабатывать этот конкурс и будем работать в режиме встреч с молодёжью в Абхазии. Апресс-конференциа иалахәыз етап-етапла ирзааҭгылеит ари апроект ашьақәгылашьа. Убас аицлабра аԥхьатәи ахәҭа далацәажәеит аконкурс «Аԥсны агәадура» аҳәаақәҵаҩ Ҭенгиз Ҭарба. Первый этап конкурса — это подача резюме и видеоэссе на тему «Как я вижу Абхазию в 2030 году». В видео претенденты описывают цели, механизмы их достижения для процветания Абхазии в экономике, в социальной сфере, успехов во внешней политике. Видеоэссе не более 3 минут. Претенденты отсылают свои резюме и видео по адресу электронной почты конкурса. Конкурсная комиссия оценивает каждое видео и резюме от 1 до 10 баллов. По результатам формируется первый рейтинг конкурсантов. Целевой показатель по заявкам около 200 человек. Следующий этап проходит порядка 50 человек. Анаҩстәи аетапқәа рҿы аконкурсантцәа рзы ишьақәыргылоу аԥҟаррақәа ртәы аиҭаҳәара иацырҵеит апроект аҳәаақәҵаҩцәа Едгар Гәазааи Елана Ешԥҳаи. Второй этап конкурса проходит с июня по июль 2020 года. 50 победителей первого этапа проходят единый управленческий тест в Сухуми в Абхазском государственном университете. Также конкурсанты проходят собеседование с конкурсной комиссией. Тесты собеседования оцениваются от 1 до 10 баллов, формируется второй рейтинг конкурсантов, в финал проходят 25 человек. Финал, я должна сказать, что мне кажется, что это самый такой творческий конкурс, более интерактивный, где конкурсанты смогут наиболее активно себя проявить. Те 25 финалистов, которые будут отобраны после второго этапа, должны будут собраться в Абхазском государственном университете в Сухуми. Конкурсная комиссия организует для них управленческие игры, это будут командные игры. В ходе игр каждый финалист будет оцениваться тоже по балльной системе от 1 до 10. Это первая часть последнего третьего этапа. И вторая часть заключается в подготовке выступления в большом зале с речью. После выступления на официальном сайте конкурса будет проходить онлайн-трансляция, поэтому все желающие смогут выбрать своего лидера, проголосовать за наиболее понравившуюся кандидатуру. Апресс-конференциаҿы ирылацәажәеит аетапқәа зегьы ирхысуа, еиҳа зҽалызкаауа аԥхьагылаҩцәа ирзыԥшу аҳамҭақәа. На третьем этапе определятся последние пять победителей, финалистов. Эти пять победителей будут приглашены на приём к президенту Абхазии. Глава государства вручит победителям специальную медаль «Гордость Абхазии», грамоту и денежные призы. Конечно же, предполагается, что победители будут приглашены на работу в органы государственной власти Абхазии. Победители получат наставников из числа опытных государственных деятелей как Абхазии, так и России. Ну и я думаю, что все финалисты, и это прописано в правилах, получат возможность стажировки в Абхазии и в Москве. Апресс-конференциа иалахәыз ажурналистцәа ари апроект иадҳәаланы ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭиуан, урҭ аконкурс аиҿкаареи уи амҩаԥгареи ирызкын. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьбеи аҿари реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәеит араион аҿар ргәы иҵхо хыԥхьаӡара рацәала азҵаарақәа. Аиԥылара аибадырратә ҟазшьа аман. Ишдыру еиԥш, аҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥши алахьынҵеи знапы иану аҿар роуп. Ареспубликаҿы аҿартә политика агәцаракра ҷыда амоуп. Еиҿкаауп аҳәынҭқарратә еилакы, раион цыԥхьаӡа иаԥҵоуп аҟәшақәа, аҿартә еиҿкаарақәа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба аҿар рԥылараан еиликаауан ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Ауаҩы игәы шьҭызхуа акы акәны иҟоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Очамчыра араион аспортсменцәа ҿарацәа иаадырԥшыз аихьӡарақәа. Иахьазы аспорт хкқәа 10 рыла Очамчыра рҽазыҟарҵоит 300-ҩык инарзынаԥшуа аҿарацәа. Сегодня мы здесь собрались не по каким-то политическим критериям, не было задумано так, чтобы собрать представителей одной партии, другой партии, сторонников будущих кандидатов, абсолютно нет. Вопрос только идёт о нашем городе и о нашем районе. Если у нас получится с вашего согласия выстроить какие-то правильные решения, позитивные только для нашего города и района, а уйти от тех моментов, которые раскалывают наше общество, и так без этого тоже много проблем у нас, понять, что столько ошибок допущено, готовы ли мы с вами вместе исправить и исправлять, всё это зависит от вас. Геннади Ҵәыџьба иара убасгьы иазгәеиҭеит аҿар аганаҿы ишаанымхо иааиуа атәыла ахада иалхрақәа раангьы, аха усҟан ҳазегьы ҳалшарақәа еибыҭаны иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ажәлар реидкыларазы, иҳәеит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо. Аҿари аспорти русқәа рзы аҟәша аиҳабы Ҭемыр Ԥачлиа араион анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аиԥыларазы. Иагьазгәеиҭеит аҿар еснагь активла араион аԥсҭазаара ишалахәу. Сам факт, что есть такие ребята сегодня, и такой, можно сказать, стена непонимания, которая раньше была между администрацией, молодёжью, другим поколением, она сегодня рухнула, и выстроился небольшой, может быть, и хрупкий мостик. Отдельно хочу сказать вам огромное спасибо за мой небольшой век работы в администрации. Честно говоря, впервые такого рода встреча, несмотря на то, что она проходит у вас в кабинете под камерами, всё равно она ненавязчива и проходит в таком свободном формате. Аиԥылара иалахәыз араион ақәыԥшцәа рыҩны аиҳабы Селма Занҭариаԥҳа иазгәалҭеит, ихәҭаны ишеилыԥхьаӡо араион аҟны еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҿарацәа аҵарадырра ахьроуша аколлеџь аартра. Сапожники, ахцәыҟаҵаҩи аӡахҩи қыҭацыԥхьаӡа ирҭахуп, анкьа иҟан, аха уажәы џьаргьы иҟаӡам, избанзар ақыҭақәа рҿы саннеиуа, абыргцәа исарҳәоит, ҳхы хаҳҵәар ҳҭахуп, аха нан, ҳазго ҳамам, ҳаазго ҳамам, абри иаргәаҟуеит. Абас идырҵаны ақыҭақәа рҿы иаартызар, ақыҭақәа анкьа, нас сара, нас, пожарный ҳасабла аусура салагеит в 83-м году, и нас хорошо воспитывали, вы знаете, райком комсомола воспитывал, партия воспитывала. Мы были направлены, мы целенаправленно знали, с чем, с кем работаем. Сегодня немножко эта идеология ослабла, очаговые культуры в сёлах умерли, вообще нет. Ақыҭақәа рҿы уаннеиуа, акәашара ҷлоуаа ирымоуп, Кәтолаа сыздырам, ишәыма, Џьгьардаа ирымоуп, егьырҭ зегьы аӡәгьы егьрымаӡам. Ахәыҷқәа, абыржәы, Мықәчаи совхоз сыҟан, абарбахьы даауеит ахәыҷы аурокқәа рышьҭахь. Шьапыла иқыҭахь дхынҳәыроуп ахәымҽха. Ирыцҳами аҿар. Аиԥылара иалахәыз аҿарацәа хыԥхьаӡара рацәала араион аԥсҭазаараҿы аҭыԥ змоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аамҭа-аамҭалатәи алашара аарцәара иацуп ауадаҩрақәа рацәаны. Урҭ еиҳараӡакгьы идыруадаҩуеит аӡынашьҭыгатә станциақәа русура. Ақалақь ауааԥсыреи еиуеиԥшым аусбарҭақәеи арҭ амшқәа рзы алашара андырцәо аамҭазы ӡыда иаанхалоит сааҭқәак. Ари ахырхарҭаҿы аҭагылазаашьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра ӡыржәтәла еиқәдыршәоит аӡынашьҭыгатә станциақәа хԥа. Гәымсҭа аус руеит ҩба, егьи иаанхаз акы Кьалашәыр аҳаблаҟны иҟоуп. Кьалашәыртәи астанциа 90-тәи ашықәсқәа рзы иргылоуп, егьырҭ раасҭа иҿуп уҳәар ауеит, аха афымца лашара амчхара анмаҷхо аамҭазы, зехьынџьара еиԥш араҟагьы ақалақь амаругақәа русушьа ԥсыҽхоит. Астанциа афымцамч аназымхо, аӡгьы аихагылақәа рахь анеира уадаҩхоит, актәи аихагыла еиҳаны изхалаӡом. Кьалашәыртәи астанциа рымаҵ ауеит рубазас иноуп аҳаблақәа, иара убас Ҷанба имҩаду иахьаҵанакуа. Иаха алашара шьҭыҵын асааҭ 3 рзы. Асааҭ 3 рзы аоператорцәа аус адыруан, асааҭ 8 рҟынынӡа аус ауан алашара ахьынӡаҟаз, абри атурбаза аӡ хәҷык роут, нас иааныркылартә егьи. Уахагьы ус иҟалар, нас уахагьы ус аҳаруеит. Амомент ҳаԥшуп, абни ахәҷык алашара ианасылалак, ҳара ҳтәаӡом, ҳаангылаӡом, иаразнакала аус аруны, Гәымсҭа иаҟоу анасосқәа рҟны уахь иазхоит макьана иҟоу алашара, аус руратәы иҟоуп. Кьалашәыртәи ацхагаларатә станциа иҭагылоуп аӡы аус азыруа афымцатә шьақәгылақәа ҩба. Еиҵоу 210 киловатт аанашьҭуеит, убри ак ауп арҭ амшқәа рзы аус зуагьы. Егьи еиҳа зымчхара ду афымца маруга иаанашьҭуа киловатт 2-нтә еиҳауп азы аҩбагьы аус рзеисуа, еиҳа зымчхара ыҟоу иахәҭоу афымцамч ахьамоу азы. Убри азоуп Турбаза аҳабла аихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра арҭ амшқәа рзы аӡы зрымамгьы. Ара 13 скважина ыҟоуп, ҩ-насоск ауп, аха уи апроект абас иҟоуп, рыҩбагьы, абарҭ анасосқәа рыҩбагьы аус рымукәаны, атурбаза агород аҟны аӡы халаӡом, аихагыларақәа ахь иаақәоу. Абарҭ дара ианеиқәшәалак, агород аҟны адавление шьҭырхуеит, нас аӡы халоит аетаж аҩдақәа. Аамҭа-аамҭала алашара арцәара иахьалагаз азы еиуеиԥшым аусбарҭақәеи аҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи уҳәа рҿы афымца аныҟам аамҭазы, хымԥада, аӡгьы ҟалаӡом. Аӡы аҟамзаара Синоп иаҵанакуа ахәыҷбаҳча Еҵәаџьаа ианыруеит, жәаҳәарада, избанзар дара аӡеизакырҭақәа рзықәгылам. Хәыҷык аӡы ҳгәы ихнашьуеит, алашара андырцәалак, ҳара алашара иадҳәалоуп ҳаӡгьы. Абри аёмкость, аӡы зҭоу абак ҳзықәгылаӡам, иқәыргылатәны иҟоуп, иаахәаны иара ҳазгылоуп, убри иқәгылазар, нас иаҳа ҽакала ҳҽеилаҳагӡон. Иахьа убри азын уадаҩрақәа ҳамоуп, аӡы ахьаам. Кьалашәыртәи ахәыҷбаҳча «Ҟармаҵыс» аҿы алашара дырцәалоит асааҭ 3 инаркны 5-нӡа. Уи аамҭа иҭагӡаны аӡы рымоуп, избанзар, ишьақәдыргылахьеит рхатәы резервуарқәа. Ажәакала, ари ахәыҷбаҳча алашара арцәара умак иаԥырхагам уҳәар ауеит. Иҳамоуп ҳхатәы аӡтәы резервуарқәа, урҭ 10 тоннак аӡы ргоит. Убри азы ҳара алашара идырцәо ԥырхага ҳнаҭаӡом, избанзар ҳдизель еиқәшәоуп. Ақалақь аҵараусбарҭа аҟәша иаҳзаарышьҭит, иазхо солиарка ҭоуп. Убри азы ҩ-сааҭк ҽнак идырцәо алашара ҳара ԥырхага ҳнаҭаӡом, аӡы ҳара иаҳзаауеит, алашарала ҳаиқәшәоуп. Ҳара ҳазҭааз аҭыԥқәа рҿы еиҳараӡак алашара аныҟам, аӡгьы ыҟам. Иаҳҳәап, афымцамч ыҟазаргьы, уи амчхра ҳаракымзар, аӡы зехьынџьара инеиӡом. Убри аҟнытә аӡынразы аҭагылазаашьа уадаҩуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥшьымшуп «Спутник Про» жәларбжьаратәи апроект шьаҭас иаҭаны Аҟәа еиҿкааз ажурналистцәа ҿарацәа рышкол аҿы асеминарқәа мҩаԥысуеижьҭеи. Уи зхы алазырхәыз аҿарацәеи асеминар амҩаԥгаҩ, жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура Урыстәыла иахьа абжьгаҩи русеицура иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ажурналистцәа ҿарацәа рышкол аҿы дасу иидыз атемала аусумҭа азирхиеит, анаҩс ииасит уи аилыргарахь. Но у вас пока вот есть такое школьное, я уже говорил, введение, основная часть, заключение, а лучше без введения обойтись, сразу как бы как сказали. Аилыргара ашьҭахь аҵаҩы ишьҭихыз атема дахцәажәоит, ииҩыз афактқәа рзы игәаанагара шьақәирӷәӷәоит, уи ҿырԥштәык. Ашьыжь асааҭ 11 инаркны 5-нӡа есыҽны излацәажәоз атемақәа еиуеиԥшмызт: аусумҭа ахьӡ аҭара, атема аус адулара, аоперативла ахҭыс аарԥшра, иаҵоу аобиективтә информациа аилыргара уҳәа ирацәоуп араҟа изхысуа. Асеминарқәа рхы рыладырхәит ажурналист изанааҭ ахь аинтерес аазырԥшуа, аха ззанааҭ уи иадҳәаламгьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол хәыҷқәагьы. 11-тәи акласс аҵаҩы Миранда Џьениаԥҳа ауаа рацәа рҿы анкьа дыԥхашьозгьы, уажәы уи еиҳа лхы дақәгәыӷуа дҟалеит. Еилҳагоз даараӡа ирацәан, иаҳҵон ауаҩы иацәцәажәашьа. Сара сыԥхашьон. Ауаа рҿы сызцәажәаӡомызт, аиаша, убри иара исеиҳәеит, абас иалаӡом ҳәа, сгәы ирӷәӷәон, нас иара ибзоураны сара аԥхашьара саҟәыҵит. Амедиа-информациатә маҵзура Урыстәыла иахьа абжьгаҩ, аколумнист, акоммуникациақәа рфакультет апрофессор Олег Дмитриев иакәзар, ахәҭакахьала истудентцәа ирҿиҵааз рацәоуп. Ҳусеицураҿы иҟасҵаз алкаақәа ԥышәак исзаҩызахоит ҳәа азгәеиҭоит апрофессор. Главный результат совместного труда заключается в том, что я сам помолодел. Я теперь понимаю, что мне не 50 с лишним, а тоже где-то 20-25. Вот ребята меня омолодили, потому что они предлагали такие идеи, на которые я отвечал вот сам, думаю, а как бы я это сделал, а что бы я ему посоветовал? Я поставил себя на место молодого абхазского человека и думал, а что бы делал я, если бы я здесь жил? Правильного ответа и правильного совета, естественно, никто дать не может. Но, тем не менее, мы попробовали как раз сделать что-то интересное совместными силами. Сынтәа «Спутник Про» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны еиҿкаау ажурналистцәа ҿарацәа рышкол ари ҳтәыла мацараҿы акәымкәа, адунеи зегьы аҿы раԥхьаӡа еиҿкаахаз школхеит. Ари аҵараиурҭахь ирыдыркылаанӡа мызкы аҩныҵҟала астудентцәа еиуеиԥшым атемақәа рыла ирыҩуаз аусумҭақәа амедиа-маҵзура «Спутник» ахь ирышьҭуан. Иалыԥшаахаз астудентцәа 12-ҩык иаатыз ашкол иахыԥхьаӡалахеит. Урҭ рахьтә зҽалызкааз амедиа-информациатә маҵзура «Спутник» еиԥш, егьырҭ аинформациатә порталқәа рҿы аусуразы алшара рнаҭоит. Ашкол аартуп ҩымз ажьырныҳәа инаркны хәажәкыранӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу 2020-тәи ашықәсаз жәларбжьаратәи ашьапылампылтә еиҿкаара КОНИФА анапхгарала ачемпионат мҩаԥысраны иҟоуп Аҩадатәи Македониа аҳҭнықалақь Скопиа лаҵарамза 30 инаркны рашәарамза 7-нӡа. Аха Аԥсны еизго амилаҭтә шьапылампылтә команда ари аицлабра ашҟа инаԥхьам. Ари аҭагылазаашьа зыхҟьаз амзызқәа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла аспорт аҭоурых аҿы хашҭра ақәымкәа иаанхоит 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥысуаз КОНИФА версиала адунеи зегьтәи ачемпионат. Усҟан Аԥсны еизго амилаҭтә шьапылампылтә команда қәҿиарала ақәгылара иабзоураны актәи аҭыԥ ааннакылеит. Ари ачемпионат ҳажәлар зегьы аӡәыкны еиднакылеит, зегьы ргәалашәараҿы ихҭыс дуны иагьаанхоит. Убасгьы ҵыԥх 2016 шықәса рзы Ашьха Ҟарабах КОНИФА анапхгарала имҩаԥгаз Европатәи ачемпионат аҿы Аԥснытәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Сынтәа ҳшьапылампыласыҩцәа ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку аспорт усмҩаԥгатә иалахәым ҳәа ажәабжь заҳаз аспорт абзиабаҩцәа ргәы днархьит. 2016 шықәса рзы ҳа ҳҿы иҟаз ачемпионат ҳажәлар зегьы еиднакылт, абарҭ амшқәа рзы ҳаргәырӷьеит, даара аинтерес зҵоу ачемпионат мҩаԥаҳгеит. Ҳәарада, ҳазегьы нас ашьапылампыл абзиабацәа рыдагьы ҳажәлар зегьы ргәы иалсит абри аҭагылазаашьа иахҟьаны алахәра залымшаз азы ҳәа. Сынтәа КонифА напхгарала ашьапылампылтә чемпионат аҟны Аԥсны еизго амилаҭтә команда ықәгылаӡом аквалификациатә кәаталақәа ахьырзымхо иахҟьаны. Ачемпионат иалахәу акомандақәа зегьы атурнир аԥҟарақәа ирықәныҟәалароуп. Убри аҟнытә, ареитинг аҿы аҩаӡара ҳарак аиуразы Аԥсны еизго ашьапылампыл азы акоманда есышықәса ҩынтә-хынтә аиҩызаратә еиндаҭларақәа мҩаԥыргар акәын. Убасгьы ихадоу мзызны иҟоуп, афинанстә ҭагылазаашьа иахҟьаны, ҵыԥх ҭагалан инаркны Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат ахьымҩаԥгамыз. Уи зхы алазырхәуаз аклубқәагьы рхыԥхьаӡара маҷхеит. Аԥсны еизго ашьапылампыл акоманда иамоуӡеит иахәҭаз ахәмарратә ԥышәа. У любой организации есть определённые правила игры. Да. То есть эти правила игры, они там обсуждают, там принимают, и члены, как говорится, ассоциации этой КОНИФА должны этому следовать. Член ассоциации КОНИФА, ну, в данном случае команда сборной Абхазии, должна была в течение года проводить товарищеские матчи с командами, тоже сборными, вот, которые в КОНИФА входят, но можно и с другими сборными тоже. Но у нас же не было проведено этих игр. То бишь сборная не собиралась, сборная ни с кем не договаривалась. Это тоже нужно работать. А работать нужно кому-то, а ему за это что-то надо платить. Вот как бы одно за другое цепляется. Ну и в связи с тем, что, в принципе, каждый год мы должны заплатить ещё членский взнос в это КОНИФА. А у нас как минимум три раза, по-моему, мы оплачивали, но оплачивали всегда с опозданием. Тоже где-то, видимо, проколы. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥсахразы иаҭахуп аҳәынҭқарра аганахьала афинанстә цхыраара аҟаҵара. Раԥхьаӡа инаргыланы ихацырктәуп ашьапылампыл азы ҳтәылаҿы ачемпионат амҩаԥгара. Пока не будет серьёзного разговора, скажем, руководителей нашей страны с главами администрации, я так думаю, что и председатели собраний должны в этом участвовать. Плюс пока не будет сидеть за этим столом министр финансов и, возможно, министр экономики, и, как говорится, с руководителем спорта Абхазии, с руководителем и просвещения тоже Абхазии, ну и самой Федерации футбола, пока они не придут к какому-то одному, ну, скажем, такому серьёзному мнению и не сумеют создать вообще план развития этого футбольного хозяйства в целом, то я думаю, что это будет вообще сложно о чём-то говорить. Ҳәарада, Аԥсны еизго ашьапылампыл акоманда КОНИФА напхгарала Аҩадатәи Македониа имҩаԥысуа адунеи зегьтәи ачемпионат ахьалахәым ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәы днархьуеит, аха иҟоуп агәыӷра иааиуа ашықәсазы аҩныҵҟатәи ачемпионат амҩаԥгаразы алшара ҟалап ҳәа, Аԥсны еизго амилаҭтә командагьы ашьапылампыл абзиабаҩцәа дыргәырӷьап ҳәа. Саид Џьарсалиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа рцикл. Уаха ишәыдаагалоит хаҭалатәи аишцәажәара. Сааҭк аҩныҵҟа ажурналист Белла Кәарҷиаԥҳа лызҵаарақәа рҭак ҟалҵалоит ажурналист Надежда Венедиктова. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәамза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, иналак-аалакны ақәабаа, асабаа, ашьхарахь асы леиуеит, уахынла 3-8, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ашара иқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.